Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Herlinda. Bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga kita semua dalam keadaan sehat ya. Kali ini kita memasuki sesi ketujuh yang artinya kita sudah hampir selesai melaksanakan kegiatan tutorial online ini. Nah, pada sesi ketujuh ini kita akan membahas materi tentang konsep geometri. Sebagai tutor, tidak lupa saya mengingatkan Anda untuk terlibat aktif pada kegiatan diskusi serta mengerjakan tugas yang diberikan agar pemahaman Anda menjadi lebih baik. Selamat beraktivitas dan salam sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.